Nrao no 5 second somoi rinai. Bo English bai khe ye nrao no poila o phunukmo, kma hing yagmi Kaubru bai choung ye naigra di. I'm tired of walking. Ang le hingmo leingkhaoh ha. I'm burning the paper. Ang lekha sau tongmi se. I'm going to work. Ang kamo thang tongmi se. I'm thinking about you. Ang le nini baoh ye choung tongmi se. I'm hungry. Ang le houhkhoimi. I'm wearing a white shirt. Ang le kutai rung phuihma thu tongmi se. I'm excited about the trip. Ang le khakami beraimani baoh ye. I'm honest with my friends. Ang le gboi yo tong ou aini pal rao bai. I'm working with my father. Ang le apa bai samung tang tongmi se. I'm on my way. Ang le aini lama wo se. I'm cooking dinner right now. Ang le sarui ni mui sung tongmi se taoh wo. I'm learning how to swim. Ang le tui brekhe hiao yagnai snung tongmi se. I'm sleepy. Ang le muhtroi phaimi. I'm having fever since yesterday. Ang le lung tongmi miya ni ching yo. I'm trying to go home. Ang le nouh wo thanng ni nai tongmi se. I'm cutting mango. Ang thaichu ra tongmi se. I'm frying potato. Ang alu yao tongmi se. I'm writing a story. Ang le golpo soi tongmi se. I'm feeling lazy to go. Ang le thanng yagnaima sleh se tong ou. I'm lying in bed right now. Ang le thuthai yo ruko tongmi se. I'm thinking of writing a book. Ang le boi soi ni hing ye choung tongmi se. I'm afraid that I might be late. Ang le kri khaoh ha, ang yakgu chaohnai ha hing ye. I'm still angry on you. Ang le nung no gingsa se tong khu. I'm sending a gift through post office. Ang post office deing yaodu hoih tongo. I'm the tallest of all the boys. Chini chla rao bsing ni le ang se klau thaoh. I'm not talking about her. Ang le bini baoh ye sami ya. I'm not coming with you. Ang le nung bai phai ya. I'm familiar with your name. Ang le nini mung khnapaimo deing khe ma tong mi. I'm not coward. Ang le brouh buka ya. I'm smiling at you. Ang le nung no mnoi tong mi sei. I'm the youngest in the family. Ang se joto ni slai chrai thaoh sei chini nouh wo ni. I'm the eldest in the group. Dol ni bsing yo ang se houhgra thaoh. I'm sending you some oranges. Ang komla hoih tongo nung no. I'm not good at cooking. Ang le moi song thing yo le rong ya. I'm not asking you to fight. Ang le nung no le bulai di hing sami ya. I'm making aloo paratha. Ang le aloo paratha snam tong mi sei. I'm not at home. Ang le nouh wo ya. I'm in my friend's house. Ang le aini pal ni nouh wo sei. I'm not crazy about you. Ang le nini baoh ye bor ya. I'm walking alone. Ang le sahang hing tong mi sei. I'm going to sleep early. Ang le daidi thunai sei. I'm planning to give police interview. Ang le police interview ri ni choung tong mi. I'm feeling bored. Ang le sleh sungha ong mi. I'm practicing for tomorrow. Ang le khnai ni baoh ye snung tong mi sei. I'm feeling fresh here. Ang le ro le srai srai khe ma tong yag mi. Bo suhu no tini le nrao thaiksuhu chari ye sisao mai hala, comment wo sakhnari gra di.